Halo, assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi dengan saya Ulu. Kali ini saya akan membagikan keseharian saya. Apa sih pakan-pakan yang saya berikan setiap hari pada burung-burung peliharaan saya. Oke, ini dia. Buat teman-teman, jangan lupa subscribe ya channel ini biar bisa kita berbagi dan bisa nanya-nanya juga. Kalau yang ada mau beli burung, silakan bisa kontak ke saya. Oke, terima kasih. Check this out. Oke teman-teman, ini dia pakan keseharian dari burung saya, peliharaan burung saya. Ini ada kangkung, kemudian ada kacang panjang nih, ya. Jangan ketawa ya, biasanya jarang orang ngasih kacang panjang. Tapi kalau saya coba ini untuk percobaan aja hari ini, kita kasih kacang panjang. Oke. Kemudian setelah ada kacang panjang, kemudian ada kecambah. Nah, ini kecambah untuk meningkatkan birahi ya. Kemudian ada jagung. Nah, oke, kenapa saya kasih sayuran ini? Tujuannya adalah untuk memenuhi kebutuhan vitamin dan gizi dari burung peliharaan saya agar bisa tetap sehat dan produksi lancar. Oke, saya bahas satu-satu ya. Kenapa saya berikan jagung? Jagung ini tinggi akan karbohidrat untuk tenaga. Dan ini sangat berguna sekali bagi indukan yang lagi meloloh anaknya. Nah, tapi jangan sekali-sekali berikan banyak jagung pada indukan yang indukan yang mau bertelur ya. Jadi agak kurangin dulu aja karena nanti takutnya obesitas ya. Kemudian ini kangkung untuk birahi, untuk meningkatkan birahi ya, dikasih kangkung. Kemudian untuk kacang panjang ini untuk kebutuhan gizi aja. Kemudian dan ini kecambah untuk meningkatkan birahi juga. Oke, kenapa saya berikan semua ini? Karena saya tujuannya adalah untuk meningkatkan birahi daripada burung-burung saya. Oke, oke Om, ada yang nanya nih. Oke Om, kenapa kok dikasih kenapa kok dikasih sayuran, kenapa nggak dikasih vitamin aja biar enak, biar praktis? Oke, gini ya, kenapa saya kasih sayuran? Karena saya juga kalau ngasih vitamin juga terlalu mahal ya Om ya, terlalu mahal teman-teman. Jadi kalau misalkan saya kasih burung sebanyak ini ya, mungkin dalam 1 bulan penghabisan saya terlalu tinggi sekali ya. Tetapi kalau dengan kangkung kan lebih murah ya, bisa sekali untuk seminggu ya. Terus ada yang nanya nih, Om, untuk sayuran berapa kali sih seminggu ngasihnya kalau ke burung gitu? Terserah teman-teman, disesuaikan sama kondisi burung. Kalau kondisi burungnya sudah terbiasa dengan 1 kali seminggu ya sudah dikasih 1 kali seminggu. Tapi kalau 2 kali seminggu ya dikasih 2 kali ya. Oke, gitu ya teman-teman. Ya teman-teman, kita selanjutnya akan meracik ya. Kita potong-potong mulai dari jagungnya ya. Jagungnya ini kita bagi jadi 2 ya, setiap 1 potong biar bisa gampang atau mudah untuk dimakan. Oke ya. Kemudian sayurnya ya, ini kita pakai kangkung, kita potong kecil-kecil, kita rajang lah ya. Oke, seperti ini ya, kita rajang kecil-kecil. Nah, ini nanti seneng ini burungnya pada saat kita kasih. Nah, kemudian ini kita potong jadi 2 ya teman-teman ya. Oke, seperti ini kita kasih. Ini nanti 1 burung biasanya habis kalau 1 gini ya biasanya cepat habisnya nih, 2 jam 3 jam udah habis. Oke, kemudian kita campurkan sama kecambah ya. Kecambahnya jangan banyak-banyak teman-teman ya, secukupnya aja, karena kalau kebanyakan biasanya nanti keperbirahinya tinggi banget, sakit nanti ya. Nah, terus untuk kacang panjangnya kita potong kecil-kecil juga ya, segini aja teman-teman. Nah,
penting burungnya bisa makan. Nah, oke. Sebenarnya saya pernah ngasih kol juga, cuma hati-hati kalau pemberian kol takutnya nanti over ini ya, kembung perutnya. Nah ini bisa dipotong-potong dicampur ke sini juga teman-teman. Nah seperti ini. Oke, ini ya teman-teman ya. Selanjutnya kita kasih makan burung. Oke teman-teman, yuk kita kasih makan burung. Oke, ini ada labatnya dulu apa palaknya dulu nih? Labatnya, mungkin palaknya dulu ya. Oke, yuk kita ke palaknya dulu. Say hello. Hai. Kita taruh di sini ya teman-teman ya. Oke, nanti dia. Oke teman-teman, terima kasih, itu aja yang bisa saya bagikan. Kalau misalkan ada yang bertanya silahkan tanya di kolom komentar ya teman-teman ya. Itu aja, semoga bermanfaat buat teman-teman yang lagi ternak burung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.